بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى وبعد. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo yettugol meɗen Allahu subhanahu wa ta'ala, yettira mo denndaangal neemaaji ɗi o neeminiri en e hoore ndii ɗoo leydi, yettira mo heɓugol ko ko wi'etee diina, wonugol julɗo. Si iwii e ɗum, miɗo juula e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɗum woni du'anagol ɓe. Haray onon ɓee ɗoo musiɓɓe an julɓe tedduɓe, nokku kala ka wontirɗon e saa'i kala heɗitiɗon men, haray miɗo salmina on salminaango Islaam, ko ɗum woni assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Haray no anndirɗen non, haray hiɗen wondi e karamokooɓe meɗen, ɗum woni Ustaaz Bassir Bruxelles, tawɓe haray hino woowi seenaade ka radio ɗoo, hiɓe fuɗɗanii en ko wi'etee ko yewtere ko yowondiri e darngal. Haray non tawno oo semaine feƴƴuɗo ɗoo, haray woni e waawaali waɗde goɗɗum ka radio gaa. Ko honɗum non waɗi? Ko nde tawnoo radio meɗen on tigi hari hino jogitii ella, tawi ko ɗum woni ko masinji wonɗen e gollirde. Ɗin masinji ɗon si tawii darike, haray enen kadi golle ɗen darike taho. Donc haray ko ɗum wannoo o wi'aano men e semaine passé, haray miɗo yaafinoo e mooɗon fota. Haray inchallahu hiɗon anndi maandeeji darngal ngal. Jooni haray Ustaaz Bassir, ko kamɓe ari ko honto ɓe daninoo en e ko wi'etee kon fii maandeeji darngal. Haray hiɗen wattude kadi konngol ngol e sookeeje maɓɓe. Haray ɓe kontinana en inchallah. Haray ko saɗi mooɗon on fow mooɗon, ko toolii mooɗon, radio walli fii faamugol diina. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. Haray musiɓɓe julɓe, haray mi hiwrike on, mi lanndike si tawi woni ɓeynguureeji mon ɗin fow no e jam. En tori Allah subhanahu wa ta'ala waɗu hara fow hino e jam. Haray no ɓe ardaniri non, haray hiɗen jokkindirde silsila meɗen ko intee kon Ashratu Sa'a aw Alamatu Sa'a. Haray en waɗiino muqaddima on, ko wano non kadi en ardini yoga e piiji ɗi tawata ɗiɗo ko maandeeji togoosi, no yewtirɗen non. E yewtay fii togoosi ɗin, yewten kadi fii mawɗi ɗin, sabu ko non kadi karamokooɓe woni ko fecciri ɗi. Hara en yewtii tosooki ɗin no jeyaa e muɗum neleede Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Jantiɗen ko honɗum addi ɗum ɗon, ko jeyaa ɗum e maandeeji darngal. Ko wano non feƴƴingol ɓe ngol, ko wano non kadi seekagol nduu ɗoo lewru, ko wano non kadi haray lannugol ɓee ɗoo sahaabaaɓe, konti bi maana lannugol qarnu ɓee ɗoo on. Ko wano non kadi yewtuɗen fii ko ɗuuɗugol fitnaaji ɗin, haa yewtuɗen fii haray yaltitugol ko intee kon oo ɗoo alqanawatul fadaiya, haray haa hewti hannde, inchallahu, haray ɗen continuude, haray toujours silsila on, fii e waawu ko intee kon timminoyde ɗi, e no raɓɓiɗiri. Eɗen toro yo Allah subhanahu wa ta'ala on faamin en. Haray ɓaawo en jantaade haa hewten ka karamokooɓe wi'i ɗon no jeyaa e fitnaaji ɗin, Haray ɗuuɗugol ko intee kon, haray ɗii ɗoo piiji ndaareteeɗi. Ɗi tawata banu Aadama on hannde ƴetti hakkil mun ki waɗi e muuɗum haa findinɗen ɗii ɗoo no waawi wonde laɓi ki mbeldiiji ɗiɗi. No waawi hettirde ɗaa, no waawi hettirde ɗaa. So bi maana ɗa waawi naftorde, ɗa waawi lorritorde. Haray ko no ƴettirɗaa woo, ko non yaarata. Naa fii kala haray ko ɓuri kon heewude yimɓe ɓen ko ƴettiri ka ka lorrirta ɗon. Imma ko waɗirgol ɗum non ko harmi tigi, maa o hay si naa ko harmi, kono waɗa yeebirɗum tan on. Haray mojobere tataɓere nden, ɓe tawata ɓen, hiɓe ƴetti ka tawata ɗum ɗoo waaway nafude, hara ɗum ɗoo kadi yeebaali ɓe tanji ɗin, hara nden non ko mojobere fanɗunde, haray ko ɗon non inuɗen hiɗen tori julɗo fow yo o wonu, sabu non ko ɗon moƴƴere nden woni. E haray ko hikkitii ɗon no jeyaa e maandeeji darngal ɗin, tosooki ɗin, haray ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam tigi woni ko ɓanginani en, haray ko ɓe inta kon khuruju ad'iya'u an-nubuwwa, ad-dajjalin al-kadhabin. Yaltoyay ko intee kon nodditiiɓe ko annabaaɓe, no jeyaa e ko tawata fitnaaji ɗi tawata e yi'ayɗi, nodditiiɓe ko intee kon annabaaɓe, ɓee ɗoo ara waɗa piiji ka hoore leydi ɗoo, immaa ɓe feññina moƴƴugol, maa ɓe feññina ko intee kon dewe, ɓe feññina ruuɗanɓe, tawa hinaa ɗum woni ko ɓe suuɗi, ko janfa ɓe suuɗi, ko ñaamugol jawle yimɓe ɓe suuɗi, ko yimɓe arta torora ɓe du'aaji, e sifa ɗum ɗon, kono hara ɓe feññini zahiran ko ɓe rewooɓe Alla, ko ɓe ruuɗiiɓe e aduna, ɓe hatonjinaa e kun goɗɗo, ɓe nodditoo ko ɓe annabaaɓe. Hewtanay ɗoo mofte ɗen. Ɗum ɗoo non, ko ɗum waɗi si Nelaaɗo maaki, alayhi salatu wassalam, "La taqumu sa'atu hatta yab'atha dajjaluna kadhabuna qaribun min 30 kulluhum yaz'umu annahu rasul." Hatta yub'atha dajjalun kadhabun qaribun min 30 kulluhum yaz'umu annahu rasul. Haray Nelaaɗo maaki, alayhi salatu wassalam, darngal darotaako haa yaltita e yimɓe ɓen fenooɓe. Dajjalun, waylooɓe piiji ɗin, fena, falsifiya, wo ɓen ɓe ɓattoyto yimɓe 30. Hella yimɓe 30. Haray ɗum ɗoo no jeyaa e maandeeji darngal ɗin. Haray ɗum ɗoo kadi, ndee ɗoo maande ko nde waɗunde. Haray ndee ɗoo maande waɗi, haray hay fewndo ɗen anndi sahaabaaɓe ɓen, haray heɓike ko innetee kon e qarnu maɓɓe on nodditiiɓe annabaaɓe fii littugol contre annabaaku Nelaaɗo ngun sallallahu alaihi wa sallam. Haray ɓe inni wo kamɓe, ɓay tun woni annabiijo ɗoo ko aayeeje woni janngande yimɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe woni annabaaɓe. Kamɓe kadi wahyinaama e maɓɓe. Ɓe woni hiɓe fena, ɓe ɗayna jamaa on, woɓɓe goo semmbiniri ɓe. Fii tun semmbingol ɓe e hoore ɓe anndi ko ɓe fenaande ɓe woni. Wano semmbinnooɓe ɓen oo ɗoo inteeɗo Musaylamatul Kaddaab, oo ɗoo hiɗen anndi o laatino himo aaƴoo wonndema kan kadi wahayu on hino arde mo e niɓe. Ɗen anndi hay o jannguno yoga e kalimaaji, o inni ko aayeeje. Ɓay woni o janngii ɗum ɗoo haa gasi, hay ɓe wondi ɓen jali mo. Ɓe inni ɗum ɗoo nanndaa e ko Muhammadu wowlata kon. Jooni non, ɓe jiwnani mo non. Ko ɗum waɗi ñannde kamɓe Abu Bakr radiyallahu anhu imminnoo haɓugol oo ɗoo, nden ñannde yimɓe buy jokkunooɓe mo, ɓe inni, "Hey, anndi meɗen anndi goy ko a fenoowo, si wonaano ko tawi kon fenoowo amen on no ɓurani men goongoowo goɗɗo, men jokkataano mo." Waɗi karamokooɓe ɓen inni ngol konngol ngol yimɓe jokkunooɓe ɓen Musaylama wi'unoo, si en ndaari ngol haa jooni no kontini innugol bonɗo amen on no ɓurani men moƴƴo oya on. Tawi le ɓe faamaali Alla ko waɗi aaden moƴƴo on ko moƴƴo on, sike aaden maa on, an moƴƴo on ko moƴƴo on. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala yewti tigi e hakkunde men e heefere ɓen. Goɗɗo si tawi woni ko o julɗo, oɗa ko keefeero, Allah subhanahu wa ta'ala inni, "La tanfa'ukum arhamukum." Sike nafataa on ko intee kon, hiɗon jogondiri ko intee kon, enɗan, wala awladukum, fiyannu. Sabu non yawmal qiyamati yafsilu baynakum. Ñande darngal, Allah subhanahu wa ta'ala o senndindiray hakkunde mooɗon. Hara no jeyaa e nodditiiɓe annabaaku, Musaylamatul Kaddaab. So Nelaaɗo maaki 30, hiɓe ɗuuɗi, kono oo ɗoo no jeyaa e nodditiiɓe ɗum ɗon. Hara no jeyaa ɓe kan nodditinooɗo annabaajo, fewndo ngun zaman, inneteeɗo Talihatu bun Khuwaylidil Asadi. Oo ɗoo kadi, o haɓiduno e julɓe ɓen moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Kono oo ɗoo kanko, Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴorno e makko, o haɓidano haa o foolaa e hareeji buy. Ɓaawo ɗun ɗon o yiltiti. Ayi, oo ɗoo, kanko o yiltitino, aslama ba'da dhalika wa hasuna islamu. Oo ɗoo o silmitino ɓaawo hareeji julɓe ɓen waɗude e makko, o ndaari o tawi ɗun ɗoo ko huunde nde o tiindotaako, o silmiti hannde kadi. Wa lahiqa bi jayshil muslimin, o hewtiti ko intee kon konu julɓe ɓen, wa abla fil jihadi fi sabilillahi bala'an hasana, seke o feññini ko intee kon e jihaadi fi sabilillah feññinande mawnde, feññinande ɓanngunde, haa o ƴettita ko intee kon e ɗun ɗon. Haray no ɗuuɗi nodditiiɓe ɓen ɗun, no jeyaa e muuɗun kadi, si en ardi hella ɓe inni ka fewndo taabi'iina en, goɗɗo goo inneteeɗo Al-Mukhtar bun Abi Abidul Saqafi, oo ɗoo kadi o innuno ko annabaajo. No jeyaa e muuɗun kadi inneteeɗo Al-Harith bun Sa'id Al-Kazzab, oo ɗoo kadi o innuno ko annabaajo. Ɓee ɗoo ɗun ɗoo ko zamanu ko intee kon taabi'iina en, haa ɗen anndi sakkitaɓun ngaa e ɓee Ahmadiyaaɓe ɗoo, kadi kamɓe kadi ɓe jogiti no woodi annabaajo, hara naa Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, ɓe inna mo Ahmad, hiɗo waɗi ko intee kon ta'awil e oo ɗoo aaya Qur'aan ka Allah subhanahu wa ta'ala yewti ɗon ɗen fii ka Annabi Iisaa wi'unoo ɗon, "Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Seke mi weltindira on ɗoo Nelaaɗo, o tawata o ari e ɓaawo an, on ko inteeɗo Ahmad. Ɓe inni kamɓe Ahmad ɗon ko faandaa hinaa Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam. E ɗullele haray Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko kanko woni on Ahmaduujo ɗon kadi. Sabu non Allah subhanahu wa ta'ala no wi'i ko kanko woni khatamal anbiya, ko kanko woni timmoode annabaaɓe ɓen. Si innaama annabaajo goo aray no waawi ƴettirde innde woo, haray ko Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam woni ko faandaa. Ko ɗun waɗi si déjà Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam mo innee Muhammad, himo innee kadi ko intee kon Ahmad. Haray ko nden innde woni ko Annabi Iisaa noddiri mo. Haray ɗun ɗoo kadi, ko honɗun woni nafoore jantagol ɗun ɗoo e nder maandeeji darngal ɗin? Ko parce que en anndu soobee mojobere mawnde e julɓe ɓen hino jarriboraa jogagol annabaaɓe goo no woodi hara naa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Jooni non Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam kala ko ɗe wasiyii en ko inɗen kon daa ñanden e ɗii ɗoo maandeeji darngal, haray ko fii ɗun ɗoo yo wallito en ka diina men, reena en e majjugol. Haray mo ndaari wano hella Amérique ni, Angleterre, ɓe heewi ton moƴƴa ko intee kon Ahmadiyya ɓen, konti ɓe jogii ɗun ɗon. Te kadi non hiɓe nodditii julɓe e men, hay no woodi hannde wonɓe ɓe silminta, hara ko e kan diina ɗon ɓe silminoo. Ko ɗun waɗi ñande goo Shaykhul Albani o yewti fii ɗii feddeeji, o yewti fii ɓen ɗon, o addi misal hari mo yewta fii ɓee heeferɓe, ko honɗun woni fiyaake ɓee heeferɓe silmuɓe, kono hara ko ɓen ɗon silmini ɓe. O addi, o inni wo ɗun ɗon no jarri wano yimɓe wuuruɓe ɓen Europe gaa, ino jarriboraa ɗun moƴƴa, surtout wano Angleterre, kañun ma e Amérique, silmuɓe buy ton, hinaa yimɓe sunna ɓen woni ko silmini ɓe, ko ɓe iwu e keeferaaku, ɓe hooti kadi e keeferaaku. Parce que si goɗɗo woni kalimatu shahada makko on ko feccere o gomɗini, mo inni la ilaha illallah, kono Muhammadun Rasulullahi on o jaɓaa ɗun ɗon. O jaɓaa ko Nelaaɗo woni Nelaaɗo makko on, on ɗon ko majjuɗo. Jooni non enen kadi hannde feddeeji ɗin no yaltiri nii, ɓen kadi ko janngooɓe Qur'aan, ko juulooɓe nanndina e julde men nden. Haray si tawii woni neɗɗo o faamaali diina makko kan, haray so wattaari hilla o ukkoto e ɓee ɗoo. Haray yo anndu ɗun ɗoo ko wasiyee mo Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam wasiyinoo ɗun ɗoo wonay fii yo en rento huunde nden, wano o anndiniri en non piiji buy waɗooji fii yo en rento e majji. Haray ko hikkitii ɗon e maandeeji darngal ɗin kadi, haray ko shuyu'ul amni warraha. Haray ko saakagol ko intee kon hoolaare nden kañun ma e neweende nden. Haray kadi no jeyaa e ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗi, tawa ka ɗun ɗoo waɗa e jeyaa ɗun maandeeji darngal, sécurité on ɓeyditoo, neweende piiji ɗin, bi maana matériel on heɓoo. Ko ɗun waɗi si Nelaaɗo no maaki sallallahu alaihi wasallam e hadis, "La taqumu saa'atu hatta ta'udu ardul arabi murujan wa anhara. Wa hatta yasiru rakibu bayna al-Iraq wa Makka la yakhafu illa dalal tariq, wa hatta yakthura al-haraj." Qalu, "Wa mal haraju ya Rasulallah?" Qala, "Al-qatlu." Nelaaɗo maaki alayhi salaatu wassalaam, darngal darotaako haa leydi Aarabu ɓen fow wona ko innetee kon e laawi e canɗi. Bi maana ko désert, kono ton fow hecciɗay, ton fow ɓuuɓay. Haray ɗum ɗon hino fuɗɗike, hay Aarabuɓe ɓen hino yewti ɗum, ɓe yewtay ɗum, si ɓe yewti ka defte maɓɓe, ɓe inna ɗum ɗon, kamɓe tigi ɓe suti on signe ɗon. Fow no anndi leydi Aarabuɓe ɓen hari ko leydi désert. Kono hannde ton hecciɗiino. Si en ndaari fuɗɗori taw ko leɗɗe ko ɓe aawata kon ton, e masinji ko heɓi kon ton, ko yarnata kon ton, a yahay e nokkeeli sikkaa ko forêt on ka men. Tawale hari ko désert, fof wonti ko intee kon ko hecciɗi, e canɗi kadi heɓike. Ko wano non kadi nii ni ɓuuɓol ngol kadi no ɓeydaade tun hella ka maɓɓe kadi. Ɗum ɗoo fow ko jeyaa ɗum e maandeeji darngal ko ari e hadis ɗoo. Kono amma o hadis ɗoo ko en ɗum faalaa e yewtude, ko en ɗum addi mo e ngal damal ɗoo, ko ko Nelaaɗo maaki kon alayhi salaatu wasalaam, goɗɗo yahay iwa Makka, iwa Irak, yaha haa Makka, hara o hulaa si wonaa majjugol laawol. Ñande Nelaaɗo maakaynoo ɗum alayhi salaatu wasalaam, hari goɗɗo suusataa ɗum. Haa nokku goo déjà ko Nelaaɗo addi misal, ko ɓe inni sonnaajo iway ɗon yaha haa ka suudu Kaaba wangoyo, لا تخاف أحدا إلا الله. Seki o hulaa hay gooto si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Holli, so ndaari ɗum hannde ko non, hannde si goɗɗo huccitii hakkunde Makka e Madiina en, sonnaajo tun no waawi nanngude on autoroute e otowal mum. Joɗɗina ɗon 120 kilomètres à l'heure haa hewta Makka, hara fus o hulaa. Kono Nelaaɗo maaki kon sinaara o hulu majjugol laawol. O hulaa hay gooto si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Fewndo non adi ɗoo seeɗa hari ɗum meeɗaaka miijeede. Jooni non ko ɗi, ɗum ɗon hinaa Makka tun, ko suyol am non, ko sécurité e nder aduna on fuu. So ndaari hannde piiji sécurité on no ɓeydi. Kono so ndaari e nder hadiis on tigi Nelaaɗo maaki alayhi salaatu wassalaam, wo kadi ɗuuɗa kadi ko intee kon al qatlu maana, waru hooreeji ɗin ɗuuɗa. Sike Nelaaɗo ɓannindiri piiji ɗiɗi tawata, a innay hiɗi serti yo, kono ɗi waddoyay. Ene, sécurité e waru hoore no serti. Normalement, sécurité ko jamaa o wuuru, hara waraaka. Sécurité on aray, kono yimɓe ɓen tigi ɗuɗɗinanta hoore mum waru hoore on. So ndaari hannde sécurité no woodi. Kono ko yi'ataa ko neɗɗanke tigi, ko enen tigi jooni ɓe ɓe tawata ko sincuɓe ɓen sécurité on tigi, ko ɓe woni moƴƴinde kadi armuji, ko tawata ɗa waawi ƴettude armu mum gootun, fotay kun e saabunde, so a liɓii kun, kun liɓa quartier few, cuuɗi 100, e sonnaaɓe 100, e worɓe 100, e boobohoy mum 100. Ɗum ɗum kadi saako. Hara hannde kadi Alla o moƴƴo e jamaa on, sécurité heɓo, kono banu Aadama on tigi créana hoore mum waru hooreeji ɗin. Haray hiɗen suti hannde ko woni kon feƴƴude e aduna Alla on, hannde si manifestation ji ɗin non anndi si waɗi, si innaama 100 morts, yimɓe ɓen haajaaka, haray si gooto maayi, wonay no haasinanaa goɗɗo maayi, maa waraama. Tellement hari yimɓe no renti e waru hoore, yimɓe kadi suusataano ɗum. E min ɗo mi anndi, mi nani ñande goo ɓe sifoo ɗum. Woɓɓe goo waañooɓe ka men Fuuta to, e nder ko ɓe waañata kon, ɓe falji, ɓe felli, ɓe fokkiti fellugol goɗɗum ngol, ɗum hawroyi e goɗɗo goo, on tigi maayi. Ɓe feeti no few. Ko kamɓe immi yehi ka poliisi, hunii laawol, hunii hoore mum. Inni mi warii goɗɗo. Inni mi warii goɗɗo. Jooni non, so ndaari hannde, ko hombo woni hulude warude goɗɗo? A yi'ay goɗɗo no daroo, ƴetta finkaari mum ndi tawata baalje no waɗaa ton, a fellay, ɗa waawi waɗde, ɗa waawi loowude 100 baal. Ɗee ɗoo fof a fellay ɗe haa ɗe lanna si ɗa faalaaki loowita. Baalje ɗen ko e sentirol woni. Ko a foppu no programme. Ndeeɗaa yaltay tun, ndeeɗaa naata. Ndeeɗaa yaltay tun, ndeeɗaa engage o. Yi'aa o no liɓa ɗoo, no fewta ɗoo e konu, yimɓe 100. O fella ko hikkondiri ko e makko fof, o yewta ɗin fureeji ɗon, o fella goɗɗi goo. Ɗum ɗoo ko jeyaa ɗum e maandeeji ko intee kon darngal e yi'oyee ɗin hadiisaaji concernuɗi ɗum ɗon tun. Haray no jeyaa kadi e maandeeji darngal ɗin kadi, haray si en ardii ka sécurité ɗoo tawo, ko honɗum duwaɗen ƴettude ɗoo nafoore? Haray ko weltanagol Allah subhanahu wa ta'ala, gollitora diina Allah kan, annden adinooɓe ɓen ka diina, kamɓe hari ko yimɓe huluɓe, parce que hari hiɓe waawaa. Jooni non hannde a jonnaama liberté, a juulataa goɗɗo piye, a juulataa goɗɗo soke, a janngataa Qur'aanu haa goɗɗo soke. Fii so bee fewndo hiɗa haani wakkilaade rewa Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que fiyaake on no waawi sansude. Ko wano non kadi ka waru hoore ɗaa, ko yo a rento hara a tawaaka e warooɓe ɓen. Si ɗa waawi kadi haɗude wa'ugol ngol kadi, wakkilloɗaa, haɗaa ɗum ɗon, ko huunde renteteende. Haray no jeyaa e maandeeji darngal ɗin kadi, ɓe inni zuhuru rijalin zalama. Feeñugol worɓe tooñooɓe, yadribuna annasa bissiyat. Hiɓe piira yimɓe ɓen ko intee kon bedey e cawol. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, e hadis mo Abu Umama filli wondema Nelaaɗo maaki, yakunu fi akhiri zaman rijalun ma'ahum siyatun ka aznabil baqar, yaghduna fi sukhtillahi wa yaruhuna fi ghadabihi. Ko ɓee ɗoo kadi ari e hadis ko ka Nelaaɗo maaki, alayhi salatu wassalam, sinfani min ummati lam arahuma. Guruppaaji ɗin no ton, ɗi heɓoyto e mofte an ɗen, kono alhamdulillahi min mi yi'aali ɗi. Ɓee ɗoo, qawmun ma'ahum siyatun ka aznabil baqari yadribuna biha annas. Ko yimɓe ɓe tawata ɓe jogii cabbi e bedi, hiɓe luuɓora ɗi yimɓe ɓen, ɓe maraa yurmeende few. Ɓee ɗoo woni Allah subhanahu wa ta'ala ɓanginani en e hadis oo ɗoo, Nelaaɗo maaki alayhi salatu wasallam, ko sakkitoode to ɗii feddeeji ɗiɗi ɗoo e wi'ay nde a fedde après. Wo ɓee ɗoo, la yadkhulna aljanna, ɓe naatataa aljanna, wala yajidna rihaha, ɓe heɓataa kadi uurangol aljanna. Hadis ara non ko en ɗum wi'i. Wo aroyay ka aakhiru zamaanu worɓe jogiiɓe cawoy a innay bukki na'i, ɓee ko weetata, ay yaghduna fi sukhtillah. Ɓe weetay e tikkere Allah, ɓe hiiray e tikkere Allah. Tuma goɗɗo yalti, tuma goɗɗo fini bimbi, o ɓorni dolokke makko, o watti paɗi makko tiiɗungi, o ƴetti weduru makko e finkaari makko, gila bimbi mo fellude yimɓe, mo soppude yimɓe, himo luubaade yimɓe ka yaasi, haa kiikiiɗe, himo e on gardu ɗon, o ñalla e ɗum ɗon, o waala e ɗum ɗon. Nelaaɗo maaki ɓee ɗoo ko yaghduna fi sukhtillahi wa yaruhuna fi ghadabi. Ɓee ɗoo hino dawde e tikkere Allah, ɓe hirnda e tikkere Allah subhanahu wa ta'ala. Hare ɗoo, ɗum ɗoo ko holli en ko noone fitnaaji waɗoyooji tawata yimɓe okka ɓen doole, ɓe yurmetaake waawaa ɓen. Hii neɗɗo jonnaaɗo doole, fewjoowo, marɗo suudu kañum timmundu, marɗo ñaametee timmuɗo, marɗo salaire timmuɗo, oo ɗoo yalta, yaha tawoya goɗɗo mo cuhum mun timma, woɓɓe goo koye luwaasi woni, mo tawata dépense karan heɓorta, yaha dampa wure hun o, ƴetta weduru, luuboo haa o lappoo nokkun gootu, imma wara mo, maa accida mo e jukkan. Ɓee ɗoo yaghduna fi sukhtillahi wa yaruhuna fi ghadabi. Ɓee ɗoo, ko e tikkere Allah ɓe woni weetude, kono non kadi ko e tikkere Allah ɓe hirndi. Haray buy no ƴetta oo misal ɗoo e karamokooɓe goo, poliisi ko fewndii kon fewndo ɗoo. E peyiiji buy, yurmetaake, no jogii tun bedi, no luuboo yimɓe. Ko wano non kadi e clan bandiiji ɗin kadi, eɗen anndi hari ɗum alaano fewndo mawɓe meɗen. Annataano ƴette wano e nder Fuuta fow, hino woodi fedde waañooɓe, hara ko yimɓe ɓe waañata. Hinaa kula ɓe waañata, hinaa deemu ɓe waañata, hinaa sari ɓe waañata, ko yimɓe ɓe waañata. Hiɗen anndi ɓen no Konaakiri. Yimɓe waañooɓe yimɓe, jogiiɓe clanji. Hiɗen anndi hino woodi hara jammooje maɓɓe ɗen tawo ko jammooje bonɗe. Hiɗen mari innitiiɓe wara jala. Allahu akbar, wara jala. Ko ɓe jammitani ɗum ko hollugo kamɓe hay si ɓe wardaare ɓe jalude. Hein? En heɓi innitiiɓe ƴiiƴam, blood. En heɓi innitiiɓe serpent drogué. Safi ko inɗe ɓe tawata ko inɗe criminel, sa fotti tawti ko e anndu ko ɓe criminel. Haa déjà woɓɓe e maɓɓe taw, hara ka yi'uɗaa ɓe, ɓe waɗi banderole rouge. Nelaaɗo maako no ɗum alayhi salatu wassalam. Aroyay ka akhiru zaman, guruppaaji ɗiɗi, ɗii ɗoo ko guruppaaji yiite, ko e tikkere Allah ɓe weetata, ko e tikkere Allah ɓe hiirata, ɓe feewaa fokkitugol aljanna. Golle maɓɓe ɗen ko hen ɗum. Ko hiɓe jogii cawoy, hiɓe luubora ko yimɓe ɓe yurmintaa hay e gooto. Hara ɗum ɗoo ko jeyaa ɗum e maandeeji ɗin. Ndee maande ɗoo, ko nde ɓannginanta en, ko neɗɗo yo wonu yurmeteeɗo, hita wonu tooñoowo. Haray ko yaltiti kon fewndo ɗoo, si Alla okke moyen haa wonɗaa, si ko polisiijo wonɗaa, si ko gendarmujo, Maa si ko laamiiɗo police on, an, ɓay wonde anndaa on ka wonde ɗum ɗon kono laamoɗaa. Maa o, sa wonu suka hannde, tawa aɗa waawi yahude bureau goo ɗo ara nannga yimɓe baraaka piiji, ɗum ɗoo no jannde ma ta tawe e ɓee. Nde fedde si nde yaltitoyi kala aderuɗo e mayre, haray o adorii e yimɓe ɓe tawata ko yimɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala tikkani bimbi e kiikiiɗe. Haray sukaaɓe ɓen kadi yo rento moƴƴa, haray no woodi hay ɗee ca'e, hay Europe ɗoo ɗum anndi. Ino woodi ɗoo nokkeeli ka tawata goɗɗo suustaa rewude. Hara wonde hara ko ɓiɓɓe julɓe kadi darii e mum. Hara ko ɓiɓɓe julɓe darii e mum, hino darii no waɗa délinquance. Ko soobee hay police on ɗo ɓe jokka ɗo, ino ɗan ɓe nanngida yimɓe ɗo e pinkaaje ɓe tawata ɓe jiɓi ko honno ɗen pinkaaje naatirta. Ɗum no ɗo. Ko ɗum ɗon ɗon fow, Nelaaɗo alayhi salatu wasallam ɓe maako ɗum ɗon heɓoyto, haray fii yo on tigi rento e ɗum ɗon. Haray no jeyaa e maandeeji darngal ɗin, kasratul haraj, ɗuuɗugol waru hooreeji ɗin. Anndi ɗum, en sappino ɗum seeɗa e o hadis ɗa, kono enɗen on hadis on naafi ɗum ɗon woni ko faandino. Haray ɓe addi hadis ka Abu Hurayra wi'i, wondema Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, "Walladhi nafsi biyadihi, la tadhhabu dunya hatta ya'ti yawmun la yadri al-qatilu fima qatal, wala al-maqtulu fima qutil." Qila, "Fa kayfa yakunu dhalik?" Qala, "Al-harju al-qatil wal maqtulu fi nnar." Nelaaɗo maaki alayhi salatu wassalam, wo ɓe woondiri on mo tata wonkii maɓɓe kin ko e junngo mum woni. Ko e junngo hombo wonkii annabiijo woni? Wonkiiji men ɗi fof woni ko Allahu subhanahu wa ta'ala, al-wahidul ahadus samad. Wo la tadhhabu dunya. Du aduna on yahata, aduna on lannata, darngal darotaako, haa ara e ñalaande, tawa waruɗo on wo, waraaɗo on wo anndaa ko, waruɗo on anndaa ko warani, waraaɗo anndaa ko warana. Seke taa jooni goɗɗo ukkoto ni tun, warira goɗɗo ni tun. So ndaari hannde, no woodi imminteeɓe waroygol yimɓe. Laamuuji ɗi ɓe mina ɗo waroygol goɗɗo. No woni feƴƴirde e leyɗeele buy. Tawa ɓen imminaaɓe, naa ɓe lantu ko yimɓe ɓe waranoyta ɓen non. Ko ɓen tuma non ko duwaaɓe wareede, ɓe waroy. Tawa kadi yehee woɓɓe ɓen pinkaaje, ɓe hewtoya woɓɓe, ɗum ɗon no waɗde, tawa ɓen anndaa ko hen ɗum warana. Si ɓe lanndaama ni kamɓe tigi, ko hen ɓe warana, ɓe anndaa ko hen ɓe bonni. Ɓe wujja, ɓe fena, ɓe jatta. Njelo fewnɗo ni, hay ka men Konaakiri, kure no yahude tawa ɗum ka defata ɗon. Goɗɗo no e kuuruhun mun no sokitii haa ɗumanni. On suusaali yewde manifestation sokitiiɗo. Himo huli tellement manifestation o sokitoo ka cuhun makko ɗon, kono kural waɗa parr, ara tafa mo ɗon ka hoore o lappoo ɗon. O maaya. O anndaa ko en warira. O anndaa ko o warira. Parce que ko o warira, ko fii bauxite on. Ko o warira, ko fii jaamanje senndeteeɗe ɗen, siñeteeɗe ɗen kontraaji mum. Ko o warira, ko fii siñugol ko honno, fii jogagol, ko menen woni siñooɓe ɓen fii port autonome on. Ko menen woni siñooɓe ɓen fii aéroport ji ɗin. Ko menen jogii jawɗe ɗen fof, ko ɗum ɓe warira. O non anndaa fii aéroport, woɓɓe gon ton naata lekkol haa hannde. Anndaa fii bauxite, ɓe anndaa leydi si wonaa si a asii, a irii ton honno, poomre fuɗay, a irii leemuneere fuɗay, ko ɗum tun ɓe anndi leydi no mari nafa. Amma ɓe scientifique ɓe to jannguɓe haa anndi leydi no mari valeur, ɓe tawa si men waraali ɓee ɗoo, men jogotaako ndi ɗoo leydi. Imminaaɓe yo waru, ɓe anndaa ko ɓe warani. Ɓe warii tun. Waraaɓe kadi no warii tun. Hannde nii ɓe anndaa politique few, ukkaaki e politique few. Anndaa fii laamu, anndaa ko intee police, ɓen no maayirde ni. Haray, e ɗum ɗoo Nelaaɗo alayhi salaatu wasalaam ko nii maakiri. E no waawa kadi ɓe inni, hara ko gereeji ɗi tawata ko militaire ɓe ukkindirtee kon. Kono ɗoo jooni a yi'ay pays e pays no warda, kono ƴetten guerre mondiale. Njelo, adda, jonna arme, ari yo waru. Woɓɓe kadi jonnira to arme, ari yo waru. Gooto anndaa ko addi ɗum. Ɓay aynataa ko leydi maa wonɗaa defandude, parce que naa leydi maa woni piirde. Aynataa ko fii bauxite, a anndaa fii bauxite. Aynataa fus a anndaa. Ko brave homme njelo Afrique itta ton ari waɗugol guerre mondiale. Parce que jooni si fii waru hoore no yewteede, naa en anndi ɗum fewndo, maa ko ɓen taɗo ɗen julɓe ɓe wariɗaa. Guerre mondiale, première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale. Qui peut dénombrer les catastrophes, catastrophe ji waɗɗi ɗin, ka guerre ji, ɗin guerre ji ɗon tun ɗiɗi? Ko hombo anndi ko njelo maayi ɗon? Allah tun anndi ko njelo. Buyno e ɗum, Ɓe anndaa ko ɓe warani, ɓe anndaa ko ɓe warana. Ko ɓen non Nelaaɗo, ko ɗum non Nelaaɗo maaki no woodi hareeji ɗon haray, القاتل والمقتول في النار. Parce que fiyano, goɗɗo ka si no ƴettude pinkaari yaha inna no waroyde, mo duwa anndine, mo duwa anndude ko honɗum woni o warande. Est-ce que ko ko mérite yo o waru, o wari, o wari? So anndaa ɗum non o warii tun, waru ɗo o wara ɗo, parce que wara ɗon kadi ko ton o fotta. Ko ɗum waɗi si tawi woni ɗo ɓe karamokooɓe ɓen adday ɗo anniye on zuway moƴƴa. Mo finkaari tawi ni tun wari, on nanngitirtaake. Kono ƴettuɗo ndi mun ndin, oo to ƴetti ndi mun ndin, ɓe anndaa ko ɓe fottani. Ko e hoore penaali tun, e hoore piiji njuɓɓuduuji, système, mo tawata ko waɗiraaɗo fii tun yo warindire. Jooni oo ɗoo système o tabintina e hoore yimɓe lowkoy koy, a ƴettii hoore maa, a ukkii nder ton. A yehi a waroyii ton. Waruɗaa woo, waraɗaa woo ko ka yiite. Parce que a anndike waroygol, a anndaa ko wonɗaa wariroyde. Haray ɗum ɗoo non, jamaa yo wattu yilla moƴƴa, surtout fii ka politique ji. A yi'ay ɗum no heewi e pays ji ɗin ko woni waɗde. Lamɓe ɗiɗo haɓa, mo kala inna kañum laamoto. Woɓɓe jokka oo ɗaa, woɓɓe jokka oo ɗaa. Ɓee ɗaa armo, ɓee ɗaa armo. Ɓe ara warindira. Ɓee si ɓe lanndaama ko no ɓe warindirde, ɓe maraa justification fus ko ɓe justifia ko no ɓe warani ɓee ɗaa. Ɓee ɗaa kadi maraa justification fus ko no warani ɓee ɗaa. Jooni non ukkagol e ɗin piiji, e fewndo nguu zamaanu men ɗoo, so on tigi wattaari hilla, Alla dandu, so on tigi maayi e ɗum, Alla lanndike mo ko honɗum waranɗaa, ko honɗum ukkaniɗaa e ɗum, har ɗa anndi ko woni ton, ɗa anndi ko waddi ɓe, si innuɗaa a jiwdanay oo ɗaa, maa a jiwdanay oo ɗaa. Woɓɓe goo no e ɗum, ɓe ɗiɗo non hinaa sujjanooɓe Alla, hiɗen anndi. Hara ɓe ɗiɗo non ɓe haajaaka diina, ɓe anndaa diina, ko ɓee ɗiɗo wonɗaa jiwndande. Ɓe meeɗaa anndugol diina, sakko inna ko fii diina ɓe memminani. Ko fii propre intérêt maɓɓe kamɓe. E intérêt wonɓe ɓe ɓen imminde ka gunndooji. An non ara ukkoɗaa e ɗum ko a anndaa e nden niwre. Warindireɗaa. Haray watten hilla e ɗum, parce que ko ko fewndi, Nelaaɗo maaki e ɗa, surtout ka ɓe maaki ɗoo, القاتل والمقتول في النار. Haray kadi, no jeyaa kadi maandeeji darngal Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam jantani en, اتباع السنن الأمم الماضية. Nde yimɓe ɓen hannde kadi jooni jokkata gireeji feƴƴuɗi ɗin. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo maaki alayhi salatu wassalam, لتتبعن سنن الذين من قبلكم شبرا بشبر ذراعا بذراع حتى لو دخلوا في جحر ضب لدخلتموه. فقلنا يا رسول الله اليهود والنصارى؟ قال فمن؟ No jeyaa e maandeeji darngal, nde tawata yimɓe ɓen, yimɓe diina, accitay jikkuuji mun, e mbowdiiji mun, e piɓle mun fow, jokka jikkuuji yimɓe feƴƴunooɓe ɓen. Sahaabaaɓe ɓay ɓe nanii ɗum, ɓe jiɓii ko honno julɓe jokkirta ɗum. Haa ɓe lanndii ene, hara ko Alyahuuda e Annasaara jokkoyte? Nelaaɗo maaki ko hen ɓe le jokkoyta. Nelaaɗo maaki alayhi salaatu wasalaam, ɓen si ɓe naatoyii, hay si tawi woni ko e luuro pallardi ɓe ɓisii, on ɓisoyto ton, on jokkay. Si en ndaarii ɗoo hannde, oo hadis ɗoo kadi, ko faalaa en yewtude ko fii tabitugol toujours e laawi moƴƴuɗi ɗin, e laawi feewuɗi ɗi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam accani en ɗin. Parce que aroyay e zaman, tawa jamaa on fow ko hittini, ɓurɗo ɗen heewde ko hittini, ko e laawi yimɓe Alyahuuda Annasaara. Accita laawi Annabiijo ɗin sallallahu alayhi wa sallam. Jooni non, si en ndaarii wano hannde, si en yehii taw ka jokkugol ɓe, hara ko teppere e teppere, no Nulaaɗo maakiri non, شبرا بشبر. Hannde kala ka ɓe naati, en naati. Hannde ɗoo, ko hay si ɓe naatoyi ni e fammeere hannde, hannde en jokkay ɓe, innen ko ton weli. Ko ɗum waɗi si en ndaarii, en ariino ka maɓɓe haa kamɓe tigi ɓe inni on nanna mardu fuu. Ɗum ɗon ɓe nganndi tigi tigi on, haray fow no seeditii ɗum ɗon. Ɓe ittay tun watti, ko شبرا بشبر, cuɓal e cuɓal, teppere e teppere, kinumma e kinumma. Jooni non ɗoo, karamokooɓe ɓen no sharha oo ɗoo hadis, Si en ƴettii ka argol gaa maa ka jokkugol ɓe, surtout ka jokkugol aadaaji maɓɓe ɗin. Parce que Nelaaɗo no maaki, alayhi salaatu wassalam, "Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum." So ndaari hannde, enen julɓe ɓen, fiyakuuji ɗin wayli, mise ɗen en waawataa ɗe moftude. Mise ɗen en waawataa ɗe moftude. Si en ndaari hari neɗɗanke on, hari ɗen anndi, mi ƴetta tun misal gootal, fii ko wi'etee kon ngurndan men al-yawmiyya, la vie quotidienne. Mi ƴetta la vie quotidienne, hara naa déjà piiji njani ɗin taw. Hari arano, si tawi wonii futuro heewiino ka meɗen, ko honɗun marɗen enen ko wonen autour de mum, c'est que ko honɗun hunnditaten? Hari ko duɗal. Janɗuɓe ɓen ton fow hino anndi. Si futuro heewiino, ko duɗal hunnditetee. Si weetiino kadi bimbi kadi, ko duɗal hunnditetee. Ñalorma kadi, pellet ka duɗal kadi yehetee, on tigi winndanee. Kono hannde si en ndaari, si weeti, maa ƴetten si hiirii, si futuro heewi, ɗun ɗon fuɗɗori Konaakiri ka men, to fuɗɗori Lagine ka men. Si woni haa futuro heewi, kadi naa hannde, gila duuɓi, si en inni duuɓi 10, 15 ɓaawo ɗoo, ƴetten gila 1900, wano 90 ni, 1990, haa hewti ɗoo, duɗe ko anndanoo kon fow ɓaawo futuro remplaciraama télévision. Ɗun ɗoo eɗen anndi ko ɓeya anndunoo ɗun. Yo taw si tawi wonii goɗɗo iwtii ka golle muuɗun, ko huɓɓingol journal, jentoo ndaara ko feƴƴi, après watta film hun kuma, kuma série hun ɗaa, ndaaroowo ballon ndaara. Naam, ɗun non ko golle maɓɓe, ko ɗun kadi ɓe anndi ko golle. Kono hannde, si en ndaari, hara ko ɗon tun ƴettirɗen, hannde a yahataa e suudu julɗo, tawa si futuro heewi, ko fewndii ɗon ko janngugol. Ko fow haray no ka télévision. Hiɗen anndi wano ɗun ɗon arno gila ka men. Si futuro heewi, fow ko ka télé. Imma baabaajo no ndaarde journal, maa ballon. Neeniraaɓe ɓen kan no habbii série hoy mun koy. Paykoy koy no habbii filmuuji mun ɗin si gasii. Waɗanee men ɗun filmu amen on ka magnéto. Ƴetta ɗeya, on no ɗon anndi ɗe kaseetiije marnooɗe ɓoggeele. Ukkana ɓe ɗun Titanic e ko waytata ɗun. Ko non, non, ko non ngol laawol ɗon en jokkiri ɓe non. Si en ndaari ka noone ñaamugol men, fow hannde hinaa no ñaamira en ɗun ɗon fow en fii quotidien men on fow sanji. Ko wano non kadi, si en ndaari ka waɗugol fii payɓe ɓen, hari mawɓe men ɓen ko honɗun susiyotoo e paykun mun, ko honno kun faamirta diina Islaam. Hannde no fanɗi mo yi'ataa no susiyii ko honno paykun mun kun faamirta diina Islaam. Ko on tigi susiyii, ko honno paykun kun jouirta ballon, ko honno kun wonirta hookaaji, ko honno kun heɓirta needi moƴƴiri. Needi ɗaɓɓaandi, ɓay fow inay no yiɗi paykun mun kun newo. Kono ko honɗun woni needi moƴƴiri? Si en ndaari hannde, fowtanɗe men ɗen fow, ko fowtanɗe maɓɓe ɗen. Sike ko kala baŋŋe, ɓe inni kala baŋŋe ka ndaarirɗaa, a taway hinaa ko men kon jogiɗen. Watten hakkille no moƴƴi, kala ka baŋŋe ka ndaarɗaa, a taway hinaa ko men kon jogiɗen. Hannde leydi julɓe ko mari ko dimanche, samedi e dimanche. Ko hombo anndiranoo fowtagol samedi e dimanche? Ko ɓeeɗa. Ko hombo anndiranoo waɗugol cérémonie ji mun ɗin fof samedi e dimanche? Ko kamɓe. Ko hombo anndiranoo yahugol église tun ko samedi e dimanche tun yahete église? Hannde fayɓe men ɓen fof ko jannetee ko samedi e dimanche. Neeniraaɓe men ɓen ko samedi e dimanche jannetee. Mokobaaɓe men ɓen ko samedi e dimanche jannetee. Sike, e ko neeɓuɗen yewtude, ko gooto kala yo yehu taskoo, yehu miijitoo. Kala baŋŋe ka memirɗaa, a taway naa ko men kon jogiɗen. Ko ɗun woni ɗoo, "لتتبعن سنن الذين من قبلكم شبرا بشبر، ذراعا بذراع." Jooni non ɗun ɗoo, oo hadis ɗoo, ko ɗun faalaa innude. Ko en artu ka laawol, ka laawol feewungol. Annden hiɗen mari laawi feewuɗi, ɗi tawata ɗii ɗoo ko ɗi yaltinayɗi en e sonja, malno en kadi enen kadi ɲande janngo. Hikkitii ɗon e maandeeji ɗin ɓe inni ولادة الأمة ربتها. Hara ɗun ɗoo ɗen anndi ka muqaddima en adduno oo ɗoo sabu addugol mise. Ka Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, no jeyaa e maandeeji darngal ɗin, "An talidal amatu rabbataha." Nde jiyaaɗo, e nde korɗo on jibinta jeyɗo mo on. Woɓɓe no firira ɗum ko goɗɗo laamotoo kon, tawa biro makko no jeyaa e laamraɓe ɓen. Ko wano non kadi, woɓɓe goo no ƴetta ɗum kadi ko paykoy ko ƴagganta kon feen ɗoo ɗen e mawɓe mun ɓen. Maa o, ko yahata haa ko intee kon jiyaaɗo tigi, hara ko sonnaajo, hara kanko o jiyaaɗo, ko o jeyaaɗo, o sowoo, kono hara mo o sowanii on on ɗon ko dimo. Waɗa seke ɓiɗɗo o wonoya dimo, hara biro makko haa jooni ko korɗo. Haray oo ɗoo hadis en sarhuno mo seeɗa ka fuɗɗoode, en alaa hewde e makko. Haray sakkitoode, inchallah, e maandeeji ko watten kon hannde, inchallah, haray darnen ɗoo. Haray ɓe inni ko zuhuru an-nisa al-kasiyatul ariyat. Haray ko yaltitugol ko intee kon sonnaaɓe ɓe tawata ko holtuɓe ka, si en ndaari ka conci, kono ko holuɓe ka ɓornatiiri. Bi maanaa ɓe mari conci, kono ɓe ɓornaaki. Ko ɗum Nelaaɗo maaki ɓe, "Al-kasiyatul ariyat." Hiɓe holti, hiɓe holi. Hiɓe holti on ka armoireji woni. Seke armoireji maɓɓe ɗin fow, cuuɗi maɓɓe ɗin fow no heewi conci. Kono al ariyat, ko ɓalli maɓɓe ɗin. Aynee ɓe maraa conci timmuɗi. Aynee ɓe maraa ko ɓe timminira. Ko ɗum waɗi si karamokooɓe ɓen inni, maana ɗum ɗo, "Wa min alamati sa'a intisharu tabarruji wa sufur." Haray no jeyaa e alaamaaji darngal ɗin, tawa hannde kadi rewɓe ɓen liɓa conci Islaamu ɗin few. Ɗum ɗo kan no naatori toujours, ko enne ko naane ka jokkugol. Si en ndaari ka ɓornateeri nii hannde, buy ko ko yi'ata kon ka seriihoy, ko ɗum ɓe ƴettata direct mode ɓe ɓorno. Sonnaaɓe julɓe njelo, ɓii julɓe. Woɓɓe hara ko ɓii imaamuɓe, ɓii salliɓe ɓen ka juulirde. Tawa ɓen ko watti, ko concoy, ko innetee kon, ko ɓe innata kon, ko peppotoy ɓen no yaltude yaasi yaarani. Kono hara kadi ko yimɓe ɓe tawata mawɓe mun no mari jawdi. Hiɓe mari conci marɗi valeur. Kala concol ngol ɓe faalaa ɓe wattoto. Kono si ɓe yalti yaasi, a taway ko ɓuri kon heewude e ɓanndu maɓɓe ndun ko yaasi wontiri. Ko ɗum waɗi si tawi woni artiren hadis gooto ka Nelaaɗo maaki naane sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, "Sinfani min ahli nnaari lam arahuma." Wo feddeeji ɗiɗi ko jeyaaɓe e yimɓe yiite, min mi yi'aali ɓe. Ko ɗoo non yewtuɗen naane Nelaaɗo ɓe yewti, ko qawmun ma'ahum siyatun ka aznabil baqar. Seke yewti fii ɓen non ko worɓe, ɓe tawata ɓe jogii bedoy, hiɓe piira koy ɗon yimɓe ɓen. O inni kan no jeyaa e nden fedde ɗiɗaɓere nden, "Wa nisa'un kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilat." Sonnaaɓe ɓe tawata ɓe jogii conci, kono ɓe ɓornaaki. Ooñiiɓe, ooñooɓe kadi yimɓe ɓen e mun. Seke kamɓe ɓe ooñike, ɓe seli laawol ngol. Kala kadi ɗo ɓe fotti, ɓe selinay mo laawol ngol. Rewɓe njelo hannde woni murtinde sikkanooɓe déjà murtataa few. Sabu ɓornateeri maɓɓe ndin, konnguɗi maɓɓe welɗi ɗin, cuɗaariiji maɓɓe ɗin, boneeji maɓɓe ɗin, ɓe wona ma'ilatun mumilat. Hiɓe ooñii few, ɓe haɓɓitii kadi kala mo ɓe yi'i, ko woni mo ko baawo, ko woni mo ko baawo, ɓe bonnay fii makko, ɓe ooñay mo. Ɓe ittay mo ka makko ba yaagay. Nelaaɗo maaki, "Ru'usuhunna ka asnamatil bukhtil ma'ila." Ɓee ɗoo ko'e maɓɓe ɗen, hakkitee manna ko ɗe ƴuufi kon, aynay manna ƴuugeede gelooɗi. E anndi goɗɗo si o wondi e sukundu ndu o tagiraano, sukundu makko ndu waataa ƴuugeere ngelooba. Ɗoo ko faandaa ɗoo ko ɓe tokka cukuli, ɓe haɓɓa ɗum, ɓe mooroo mooranɗe sattuɗe, ɓe ƴola ɗum dow, aynay ƴuugeede gelooɗi. Nelaaɗo maaki, "Laa yadkhulna aljanna." Ɓee ɗoo naatataa aljanna, "Wala yajidna rihaha." Ɓe heɓataa kadi uurangol aljanna. Ɓee ɗoo ɓe ɓattotaako aljanna few. Ko hay aljanna on si udditaama, ɓe uurangol ngol ko yahata kon kamɓe ko ɓaawo ton ɓe woni. "Wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza." Haray uurangol aljanna on no heɓoo immorde e yahande ndee ɗoo e ndee ɗoo. Ɗum maanaa woɓɓe goo no heɓa ɗum ko yaaretee wo duuɓi 500. Ka aljanna on si udditaama, uurangol maggol yahay ton, kono ɓen ko ɓaawo ton woni. Oo hadis ɗoo ko duwaa e jannude, ko soobee, ko sonnaaɓe, yo ɓe ƴettu conci, Hita ɓe naatu e ndii kuddi ndi Allah subhanahu wa ta'ala huɗi ɗoo ɗen ɓee ɗoo sonnaaɓe wa'oyooɓe nii. Sonnaajo julɗo hita o jaɓu wa'ude nii. Enen fow ndaaren hannde, si a yaltii yaasi, kala mo faalaaka ndaarde ko harmi hannde, so o yaltii, ko yo o hippu gite makko ɗen. Ko ko Allah inni kon, ko yo a hippu ɗe few non kadi goy. Ko wonde hay si a hippii ɗe, a yi'ay ko harmi kon. Parce que ko harmi kon no, ko wiyetee kon no aux alentours. Ko partout ka yeƴƴitorɗaa woo, ka yeƴƴitorɗaa. A yi'ay taw sonnaaɓe teemeɗɗe yaarooɓe no hadiisi on inniri ɗoo nii, fii yi'aa gooto mo alaa yaarde nii, ɓorniiɗo conci timmuɗi, tiggiiɗo haa moƴƴi. Hara non en anndi en janngino nde ñannde, ina jeyaa e fitnaaji ɓurɗi mawnude, Nelaaɗo alayhi salaatu wasalaam maaki, ko mofte ɗen heɓiroyta fitna, haray ɓee ɗoo sonnaaɓe. Ko ɗum si ɓe inni, "Fattaqu dunya, wattaqu nisa." Rente e aduna, rentoɗon e ɓee sonnaaɓe. Ko faandanoo ɗum, surtout ɓee ɓe Nelaaɗo maaki ɗoo, "Kaasiyaatun aariyaatun maa'ilaatun mumilaat." Ɓee sonnaaɓe ɓe tawata ko ɓooriiɓe. "Wattaqu nisa." Nelaaɗo maaki, "Innama ahlaka, innama awwalu fitnati bani Israila kanat fi nisa." Fitna mo bani Israila atti on heɓude, haa fiyaakeeji maɓɓe ɗin fow jiiɓondiri, haa ɓe wa'i no ɓe wa'i non, haa ɓe heɓi kuddi Allah. Gila ko Allah subhanahu wa ta'ala wi'i kon gila e lisaanu Daawud, gila ka ɗemngal annabi Daawuda to, premier fitna on ka ardani ɓe, ko hella ɓee ɗoo sonnaaɓe. Jooni non enen ka so yii hannde, no liteede moƴƴa fii ɓee ɗoo sonnaaɓe yo ɓe ɓooro, yo ɓe yaltir nii, ko parce que ɓe anndi ko ɗon haray ɓe hettirta, ko jamaa on ko ɗon ɓe hettirta ko ɓe faalaa kon, haray ko ɗum waɗi. Ɗum ɗoo kadi ko duwaa en jannude ko sonnaaɓe yo ɓe ƴettu conci, conci ɗi tawata ko conci Islaam, hijaabu shar'i. Haray mi sakkintinira, ka ɓe wi'i no jeyaa e maandeeji darngal, ɓay en yewtino ɗum ɗoo, mi adda on ɗon tun, tatawulul hufatul urat, ru'atu shat bil bunyan. Seke ko yimɓe ɓe tawata ko seppaynooɓe, ko waasuɓe, ɓee ɗoo hannde kadi ɓe ɓurondira ko intee kon e mahugol, ko intee kon maadiiji. Tawa hannde kadi jooni gooto kala ko wembi ɗum, ko honno darnirta, ko honno townirta, kaari heɓi oo ɗoo daal, kaari heɓi oo ɗoo daal, maa kaari darnii tel. Aroya e zaman, hara ko ɗum ɗoo naa ɓurondireede. Hinaa ɓurondireede kulol Allah subhanahu wa ta'ala, naa ɓurondireede naafugol jemma, naa ɓurondireede ittugol sadaka. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo maaki alayhi salatu wasalam min no jeyaa e maandeeji darngal, wa an taral hufata al urata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Nde yi'ata ko intee ko yimɓe seppooɓe, waasuɓe, aynaynooɓe dammi, ɓee ɗoo hara hannde kadi ko kamɓe woni ɓurondirde e ɓantugol maadiiji. Haray karamokooɓe ɓen no inna ɗum ɗoo, si en ndaarii ngal damal ɗoo, darnugol ngol, hinaa ɗum ɗoo woni ko harmi kon. Ko tawgol hara ko ɗum ɗoo tun wonaa pooɗondireede fii mun. Ko ɗum ɗoo tun hannde kadi jamaa o wembi. Ko ɗum waɗi hannde kadi gooto haajaaka ka ɗaɓɓirta jawdi ndin. Amin halaalin aw min haram. Yalli ko mi heɓiri ka dagi, kaa ko mi heɓiri ka harmi. O'o, yo ndu daro tun, yo mi darjo tun, yo galle an ɗen jalbu tun, haray no jalbiri wo. Hay so tawii wonii ko jeyaa ɗum e jawdi alyatiima. Kon ko Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Alladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, innama ya'kuluna fi butunihim nara." Hay so ko jawdi alyatiima ndi tawata Allah inni, ñaamuɗo ndi on ko yiite ñaami. Hay so tawii wonii ko jawdi riba, ndin ndi tawata Allah subhanahu wa ta'ala inni, haray so tawii wonii on accaali, fa adhanu bi harbin min Allahi wa rasuli, heblane ko innetee kon honno hare contre Allah subhanahu wa ta'ala, Nelaaɗo makko on. Ko yo darne tun, hay so tawii wonii hawri ko e ndii ɗoo jawdi, nde Nelaaɗo maaki alayhi salatu wasalam hinde harmi, hakkitee hannde ko ndi harmi kon, kala taw hay mettiiɗo ndi, haray hannde kay jooni o hannde yiite. No Nelaaɗo maakiri non, "Kullu lahmin nabata bi suhti fannaaru awla biha." Hara hannde kadi fow tefa, est-ce que ko ka riba ɗum ɗoo jeyaa? Est-ce que ko ka jawdi alyatiima? Est-ce que ka jawle harmuɗe ɗin tawata Nelaaɗo maaki alayhi salatu wasalam kala ñaamuɗo ɗe haray ko yiite o hannde e muɗum? Hara gooto tefa ɗum ɗoo hannde kadi, ko tefi yo ko ka makko yo jalbu tun, yo fow wowlu tun, kanko mo jogii oto wii jani ka makko no jalbi, ɗum ɗoo kadi ko jeyaa ɗum e maandeeji darngal. Si en ndaari ɗum hannde, ɗum fof ko ɗum dogini en haylagol e ɗe o aduna. Ko ɗum en fof dogini en. Ko fii on tigi kañum kadi woɓɓe goo no woodi ɓe tawata so ɓe marnoo mo en seeɗa. Kono ma daama ɓee ɗaa darnii njani, ɓe hajjinoyi mawɓe, ɓe waɗii ɗum ɗoo, on tigi yawa kun kun heɓata ɗoo, kañum kadi inna maa yaha ka ɓee ɗoo yehi ɗon. Maa waɗa ko oo ɗoo waɗi kon. Maa hewta ka oo ɗoo hewti ɗon. Tawa hannde kadi, hay si ɗum yeebay waqtu makko, haaju makko alaa. Si ɗum yeebay diina makko, haaju makko alaa. Si tawi ɗum haɗay mo janngugol diina makko kan, ɗum haaju makko alaa. Si ɗum haɗay mo toppitagol e ɓeynguure makko nden, hatta o hawka ɓeynguure makko nden, ɗum sansanta, rewɓe fof serte, paykoy fof wona bandi, zuwooɓe kanda, ɗum fof o haajaaka. Ko o haajaa woo, ko yatatawaluna fil bunyan. Ko maaka makko kan kadi jalba. Ɗum ɗoo ko jeyaaɗum e maandeeji darngal, ɗi tawata haray ko ɗi findinanta en naa harmugol jawdi ndin, kono naa kadi en feetu fii mayri haa tawata ndi bonnanay en diina men kan. Ko ɗo Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Alhaakumut takaasur hatta zurtumul maqaabir." Haray jamaa on ko nii no ɓurondira tun fii ɗaɓɓugol jawdi, haa hannde non hewtii ka ɓe juurotoo qaburuuji ɗin. On tigi juuroo qaburuuji ɗin. Ñannde goo non on tigi yaltini e ɗii étage ji ɗoo, e ko ko wonnoo dogude fii mun ɗoo, o yaha ka Allah. No innirɗen non naane. O naane tefaani si ko jawdi alyatiima ni. Ɗum ko problème goo non. O, ndii jawdi o tefaali, ndii no yeebi waqtuuji makko ɗin. Hari o tefaa ɗum. Ndii haɗno mo janngol diina makko kan. O tefaano ɗum. Jooni non o yehi, hinaa jawdi laaɓi, hinaa julde tottaa, hinaa ganndal diina heɓi, ɗum yejjintini mo toppitagol ɓeynguure makko nden, haa ɓeynguure nden fof sansanti. Jooni non o yehii ka Allah, hinaa kadi ɓeynguure nden, nde Allah wi'unoo, "Yaa ayyuhalladhiina aamanu quu anfusakum wa ahliikum naara," hinaa ndee ɗoo kadi woni ko toppitii fii mum. Jooni non oo ɗoo hannde o wattinoyaama non jooni. Ko hono non oo ɗoo warata jooni? O accii ko gollunoo kon fof arɗo ngal. Allah inni, "Wa laqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awwala marra. Wa taraktum maa khawwalnaakum waraa'a zuhuurikum." Hannde non a yilanngaa ko an tun furaada, a wondaa e ko ko wonuɗaa dogude fii mum fof. Tawi waajibaatuuji ko mi waɗɗinnoo e maa fof, ko doguɗaa ko fii mooɓugol ɗum ɗaa, hannde non a accii ɗum. Ko honno warata hannde, "Wa taraktum maa khawwalnaakum waraa'a zuhuurikum"? A addoraali hannde jawdi maa ndin, a addoraali non jooni suudu ndun, a daranaaki kadi ko nanoɗaa kon. A anndi ɗi hadisaaji no woodi ko ɗi jannata en moƴƴa, hara naa humpitagol ɗi ngol tun. Haray surtout ngu zamaanu men ɗoo, hara ɗen tori yo Allah subhanahu wa ta'ala on dandu en bone seytaan, yo Allah dandu en ndeereeraaku wonkiiji men ɗin. Haray hannde en darike ɗoo, haray gooto kala e mooɗon weltanaama, kono non kadi onon wonuɓe ɓen fof e équipe wallondiral fii faamugol diina, haray on fof mooɗon on weltanaama. Eɗen tori yo Allah subhanahu wa ta'ala o weltano on, weltano en fof, o yaafo en bakkatuuji men ɗin, o faamina en diina men kan, ko wonɗen kon farjide fof e nder gollal ngol kadi diina kan. Eɗen toro yo Allah subhanahu wa ta'ala o yaafo en. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ko ɗoo wonɗen e hattude. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu on newinan en, o tawna en kañum kadi yontere hannde. Haray, inchallahu, yontere hannde, hiɗen tanƴini ko o musiɗɗo meɗen nawnuɗo, woni Paate Sow, wontiranɗo en Kindiya. Haray ko kanko woni ko noddeten ka radio ɗoo. O sifanoo en ko honno accident makko on heɓori, ko honno heɓiri problème makko on. Ɓay ɗon anndi en clôturay woni fii toranagol mo ko wonno, ko fuɗɗinoɗen toragol kon, hiɗen jonnunoo délai, wi'ɗen haa le 1er décembre. Kala tawɗo hino jogitii goɗɗum ko tawata ko kanko henndotoo, haray ɗen lannditii jamaa on yo ɓe artir. Haray non ko ɗum woni nden ñannde en lanndoto kanko tigi hara himo ɗoo. Haray meɗen toroo jamaa o wata gooto manke ɗum ɗon, wata gooto lutte ɗum ɗon. En fof meɗen wakkilloɗen naaten ka radio, heɗitoɗen mo, o waɗana en ko honno woni histoire makko on, ko honno heɓiri kadi on ɗon accident, ko honno kadi o fewndori. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe men e o saa'i ɗoo, men weltanike on fota naatugol heɗitoo. Haray wala Oustaz Bachir yaltunooɓe ɓen, haray ɓe artii kañum kadi. Jooni haray tanti Hannatu ka ko Hawanatu, tanti Hawanatu, haray hiɓe ligne. Assalamu aleykum. Salamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɓe heɗitii on. On jaaraama de, Oustaz, en naalaa toon. Alhamdulillah. Ɗo e jam, famille am, ko ɓe jam toon? Alhamdulillah, meɗen jam. Onon kadi ko ɗon e jam? Ah, alhamdulillah. Amen nani yewtere nde, men weltori, haray Allah on nan waɗu men nani jaɓi gollitirmi. Amin. Amin, amin, amin. Allah hokku baraaji ɗi, waɗana on joddi aljanna. Amin, amin, amin. Ay gollitirde golle e yewtereeji ɗin fof ko mi woni e nanude. Haray no problèmeji ɗin ɗuuɗa. Allah on newna en, no gollitira. Yo Allah newna en fof gollitirgol yo Allah. Amin. Haray mi salmin on tun, weltano on. Allah hokku on baraaji, baraaji aljanna. Amin, amin. On jaaraama, on kadi weltanaama, yo Allah subhanahu wa taala waɗa on joddi aljanna non kadi. Yo Allah weltano en fof, o yiɗa en haa o huura en ko yiɗo yarli. Amin ya rabbi, amin. Assalamu aleykum. Ay, ko ɗum woni onon tawnooɓe lanndi ko nanen ɓe yalti, donc hari ɓe sentike, kono hari ɓen ɗon lanndinooɓe goo kañum kadi yalti nder ton. Woni haray toujours mi essaye kadi tanti Taybu, kamɓe kadi ɓe waɗuno étoile 61, si tawi woni micro on laaɓi nanen nande. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama, no alaa ton, hiɗon e jam? Alhamdulillah. Alhamdulillah. E min nanii ɗo bayan on, haray min weltike foti wonaa seeɗa. Allah yoɓu on joddi aljanna. Amin, amin. Ɗo tante Hannatu honno de waɗa ƴekko en jaɓayɓe e mum. Amin. Hara min weltike foti wonaa seeɗa. Hari ko jarnugol on tun min naatunoo ga. Assalamu aleykum. Inchallah. En jaaraama onon kadi, yo Allah subhanahu wa taala hokku baraaji ɗi. Yo Allah yaafo en fof, yurmo en. Allahumma amin. Voilà. Ɓe yimɓe tedduɓe heɗitiiɓe men e o saa'i ɗo, aray ɗo, ko ɗum woni ko ɗo wonɗen e darnude. Mi udditana tanti Salima Verbier, haray hatten, inchallah. Haray on heɗitiiɓe ɓe yaafo ɗon haa e, inchallah. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Tanti Salimatu Verbier. Allo, assalamu aleykum. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz Basir. Wa aleykum salam. Assalamu aleykum. On nande lan? On jenti? Eyi, meɗen nande on tan. Miɗen nande. Assalamu aleykum, Ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amen nani yewtere nde, nani men weltike kadi. Allah waɗan on joddi aljanna. Amin. Allah waɗu men nani jaɓi. Amin, amin, amin. On jaaraama foti. On jaaraama onon kadi. Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Voilà, musidɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe men, haray en anndi seede yewtere si no nani ni no laaɓi, ko lande woni jokkitataande ko ɗuuɗi, sabu haray ko ɗum woni hinde fensita moƴƴa, holli yewtere nden hinde laaɓi foy, hinde waali e mbaaloodi mayre. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on fof moɗon on weltanaama, men jarni on. Haray mi anndintina hari ko enen e Oustaz Bassirou Bruxelles wondunoo ka radio meɗen wallindiral fii faamugol diina. Hiɓe jokkani en fii ko yowndiri e maandeeji darngal. Haray non, inchallahu, ko ko wiinoɗen kon en jokkay ɗi haa ɗi lanna, inchallahu. Si ɗii ɗoo kadi lanni, haray ɓe ndaarde ko toɓɓere honde waawete waɗugol tawa jokkondiray, sabu jaka ɗum ɗoo hino mari nafoore moolanaande. Nde tawnoo si tawii wonii huunde fuɗɗaama, nde yaarii seeɗa seeɗa haa ñande nde lanni, haray karamokooɓe ɓen heɓay tan ɗaɓɓitugol, ɓe wiɗoo haa ɓe yaltina ko laaɓi nder ton. Ɓe heɓay kadi tan yewtirgol seeɗa seeɗa, ɓaa si a innii goɗɗo e yewtane maandeeji darngal nde wootere, hay si ko leer 2 jonnuɗaa mo, taway no satti ɗoo nde ɓe seenii woo, ɓen ƴettay 45 minutes à 1 heure de temps, ɓe seenike ko laaɓiiji nayi on nii ɗoo, si mi faayaali, maa laaɓi tati, kono ɗum ɗoo fow ɗoo, alhamdulillahi, ɗen anndi no heddii ko yewtaaka. Jooni non, si en innino koye résumé ɗum nde wootere, haray ɗen mari yewtereeji ɗuuɗuɗi ɗi annduɗen, hiɗen hatonqini yo jamaa o waɗir ɗi nii, hara ko yo en jokku haa gaynen anndude. Sabu nafa heɗitagol yewtere, ko si a gollitiray maa anndaa ko yewtaa kon, hara naa ko résumé. So yi lande alaa ɗuuɗude ko jokkitata, ko nde tawnoo ɓe fensitii ko fensitetee kon, ko landitetee kon fow hiɓe maakude, maakande en. Haray kala faalaaɗo hettugol ndee ɗoo yewtere, mo waawi men waɗugol hito, men fuɗɗitanto mo ka fuɗɗi ɗon, meɗen jogitii fow, inchallah. Haray no mi wi'iri non yontere hannde, Eɗen inviti oo ɗoo musiɗɗo meɗen woni Paate Sow, o waɗɗo accident mo ɓaawo muuɗum heli mo wonɗen e noddande. En nodday mo ka radio ɗoo, kanko tigi o sifanoo en alhaaliiji makko ɗin, ko honno o woniri. Haray ndaaren no darniren, inchallahu, fii nden ɗon yewtere ko wonɗen toranaade mo kon. Ɓa haray woɓɓe goo kañum kadi no woodi habbitiiɓe en ko wonɗen e toraade kon. Haray meɗen toroo kala musiɗɗo an julɗo tedduɗo heɗitiiɗo nde yewtere, yo tawe nden ñande ka radio o heɗitoo oo ɗoo musiɗɗo meɗen, e jarriboraaɗo helugol ɓaawo muuɗum. Haray o sifanoo en ko honno ɗum ɗon heɓiri mo. Neɗɗo fow non yo annditu hoore makko, o annda on ɗon kadi ñande goo tawno hino selli, hino ndikki, haray huunde waɗaa mo. Si Allahu subhanahu wa taala jarribori mo ɗum ɗon, wata gooto kadi sikku kañum daɗii fodde hino wuuri no ka hoore leydi ɗoo, haray yo habbo kala ko tawata no wi'ee jarrabuyee, woni ko moƴƴuɗo, woni ko bonɗo, fow muuɗum neɗɗo no habbii ɗum. Haray ko mi wi'ata en ko yo en tawe, nanen ko o hollata kon, kala kadi waawɗo wallitaade, haray wallitagol mo ngol no kontini haa ka won ɗoo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray en weltanike karamoko meɗen waɗanɓe en ɗii ɗoo maakuuji. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allahu on ɓeydan ɓe ganndal e faamu, arkisa ɓe gollitirgol ko ɓe woni e maakude kon, waɗa en enen heɗitiiɓe nani jaɓi, arkisa en enen kadi jaɓugol ngol e gollitirgol ngol. Haray hiɗen e dimanche, inchallahu, si Allahu lanɗo on jaɓi, haray on fow mooɗon on salminaama, on weltanaama. Miɗo wi'ana on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أساي. رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أساي، وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا. به بدأت ولكن لم أدر ما منتهايا، لم أدر يأسي فيه ولا عرفت هدايا، ولا عرفت ظلامي، ولا عرفت ضحايا، ولا لغيرك دوايا. رب يوم الندايا، يا، يا، يا رجائي. يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي.